Dadi lamun istri, dados malih Palungguh Cokor I Déwa nikahin titiang. Mangdané pedah tangkil iriki ring ajeng. Menawi ta wénten wacana sané dados kabaosan, durus nikahin titiang, Ratu Agung. Bibi, titiang Ratu Agung. Krana gelah buin ngutus bibi pang prasida tangkil pabénin gelah. Mapan dinané jani, ada patayan ring Kahyangan Tiga. Né gelah kelawanin bibi, sada bajang adané jalan. Ring geginan iraga dadi nak bajang, tuah ngulati ngadan piranti-piranti yadnya. Sayuwakti Ratu Agung, sedeng becik mangkin patayan ring kahyangan. Sané mangkin Ratu Agung ngiring titiang iriki ring taman ngrereh sekar, Ratu Agung. Sakéwanten titiang ngrereh pinarak dumun, Ratu Agung. Ya, Ratu. Nah, mapan pinarak bibi suba ada dini, lan iringang gelah ka taman ngrereh sekar bibi. Durus-durus, Ratu Agung. Titiang mangda sairing Ratu Agung Istri. Béh, jeg sekaré pada luung-luung di taman bibi. Nang kajingakin bibi. Ada sekar cempaka, ada sekar jepun, kéto masih sekar sandat bibi. Jeg makejang sekaré pada luung dini di taman bibi. Sayuwakti Ratu Agung, jeg samian sekaré biik mangaluh. Sakéwanten, tegeh-tegeh pisan sekaré, Ratu Agung. Saja, Bibi. Yéning kadi punika titiang ngrereh juang dumun, Ratu Agung. Ratu Agung meneng dumun riki. Bibi. Gelah milu, Bibi. Saya tekan lalu terus gitu. Sing muncul lagi, cuy. Nyén? Muncul. Ajan. Muncul ilang, Mé. Dija ya suba ada ini, Mé. Sing tepuk tangan dulu, Mé. Ajan. Sok penarakan, ya? Iya. Loh. Oh. Lah. Yén kéné potong sok penarané sing nak tua lah ini. Dija ada unduk, masih nak bajang lah ini. Dija ada unduk nak bajang apa sok penarah? Di sini, Mak. Oi. Yang, Mak. Eh. Nak tua nyanan gelah. Oh. Nak tua gelah beli. Eh. Eh, apa sih itu? Itu hanya lah penarah ni nak tua lingsir, Mas. Petalong beli. Oi, Madé jani bagus kéné. Manis nak tua lingsir demen ini kan, ah? Eh. Bang, beli apa ni? Cepetan sih, Bang. Ini dari api, aku mati, ngalih lagi. Jadi beli gumi. Mati tadi sih nawang, jalan hijau. Oh. Asal sejuk. Bisa aja beli biu, baru. Hijau jalan biu? Oh, baru di tengah alas. Cén biu, nah? Oh, makan, sih. Eh, dia angin makan. Itu masuk penarah itu. Wah. Eh. Ah. Ini makan, kan? Eh, Tiang lah nepuk saget iya. Ini baru kan, Pak. Ora, Cul. Coba aja, Ci. Yén kéné motong sama narak. Oh, pasti nak tua lah sebenarnya. Ngarani Madé nak kéné yang teguh entas sing ngelah. Nak tua sing pedalem, coy, Madé. Ya, ada kan orang ci dulu. Iya, kan? Apa ada itu? Apa? Ci kan bagus. Bagus. Ini kan ganteng. Ah. Yén ci nak besok menarak, dia ngererat dari bawah ci tuh. Ayo. Pecah ya, Bang, apa? Sing dadi déwa, déwa, Bang. Apa séwan ci? Menarak. Ini ya. Mas Lendar? Ada Mas Lendar. Halo. Madé Mas Lendar. Apa tuh, Dek? Lendar. Ijo kan? Ini ada. Ini kan? Si anjing boleh. Coba, coba. Ada malu. Coba. Si Mas Menara. Ah. Ada Mas Ledang. Sama pe 100 kali itu, ya. Payu jadi abang beli bakso jadi no. Ada sih, Mas. Udah, betul. Ah, 100 kali itu. Tukar, ya. Siap, siap. Ah, tukar. Tukar. Boleh, Cidewa. Oh, deh. Payu. Ah, deh. Ah. Pegang deh. Bayar beli deh. Nah, ini 100 kan? Tahu sih, ya, ya. Nak dewa ini 100 ini. Ya. Yén kéné jenang selendang. Oh? Pasti nak bajang lah nih. Sing anu tuh, jenang selendang itu nak bajang lah. Ya liur. Oh, cuma mampis. Ada Mas Selendang, jangan menara kan pas gitu. Saja. Nah, jualan beci mengejang naik ke tebis, Ci, jualan kejang. Ada cang ning lah tuh, nah, lingsir-lingsir, ya. Aduh, aduh. Lingsir-lingsir, ya, lah. Ratu Bagong. Éngkén gampang, Ratu Bagong. Mirip puasa jelék, mangkin Ratu Bagong. Saja cara raos bibiné, Bibi. Bibi masih kéto, suba tawang jani nak rainan gedé. Masih Bibi sing ngaturang segelah, Bibi. Aduh, ampurayang tiang Ratu Bagong, lali tiang Ratu Bagong. Jero nah istri, sira gampang. Tiang nak manusa jati. Tiang manusa kamper. Ah, niki manusa keruwing. Ada jak manusa kayu kampén mai. Manusa kayu tuk-tuk sahur kadén. Ratu Agung, niki boya ja gamang Ratu Agung. Sawireh batis ning ngejek tanah. Saja, Bibi. Mirip sing gamang to, Bibi. Sayuwakti, Ratu Agung. Ratu Agung. Dados jero cari kadal nika maka penarak tiang. Nah. Nah. Paling, paling ragane jero. Napi-napi niki Ratu Agung. Jero. Hah. Dados jero maka penarak tiange, jero. Paling. Yén ada nak lalu kenyat-kenyat modél kéné, Bang. Kebangan beli kenyat. Yén dia kenyat, raga dong. Hah? Men yén dia, Dok? Hah? Men yén dia, Dok? Raga ni kenyat. Cok mriki walia. Cok liu nang raos kan oleh tuni. Mriki walia. Oh, oh. Oh, mau maling. Walia. Aku masuk, ya. Jero ning ngelah, Ci. Ya, ning ngelah. Cén buktiné? Adi ngalih bukti, buktiné jero ning makta penarak tiangé jero ning maling. Ada sertifikatné nih. Adi penarak ngalih sertifikat. Iya, jaman cara jani, onyang kan ada sertifikat. Nah, ning jero warisan ngalih sertifikat. Nah, dia ngaku-ngaku orang penarak ini. Jog lima munyi mulai ke walia. Mriki walia. Aduh. Aduh. Cai cekakeh kan. Wis 100 cai, Mbak. Bibi. Tuni penarak Bibi ilang, Bibi. Jani selendang gelah sing liat, Bibi. Dija mirip selendang gelah itu, Bibi? Dija ngenahang Palungguh Cokor Déwa? Aduh, engsap gelah, Bibi. Dija mirip to selendang gelah, Bibi? Nah, Bibi. Lu nak takon jero anak lanang to, Bibi? Lah, Kan? Adi kan kéné, adi. Hah? Adi kan kéné, adi. Wén, nah. Cari. Tan, tan. Yakti tan. Tan. Kéné, kéné, kilangan selendang. Ini kéné. Oh. Yén ada nak kilangan, patut raga mapitulung. Mapitulung, bener. Bener. Yén awak mani puan raga kilangan, Oh. masih mapitulung. Yén kénten ngiring sareng-sareng alih jero. Ngiring sareng-sareng jero. Nggih. Tulung, tulung nah, Cu. Kéngkén warnan selendang, nah? Warnané, nah? Yén barak, bu pasti pis. Apa? Yén barak, bu pasti pis. Pis, ah. Oh, ini, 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 ini. Ah. Oh. Aduh, aduh, aduh. Ah. Paus Bali monggo. Nutup pada ya, Ci. Udah, Bu. Hah? Yé. Tawang né, tuni penarakan kabana. Jani selendangé kabana. Kéngkén kena jero ini jero. Walian, Ade. Walian, Mas Endang. Oke. Oh, depan. Oh, depan. Ah. Tangi ke depan. Ibu, jangan ragu. Mapan kenalan masih makan. Itu masih saya tanya. Kan ini kan. Terus, terus, Ratu Ragu. Jadi awal kasar ini, Ratu Ragu. Eh, mangkin, mangkin, dumun, jero, mangkin, dumun. Nah, kéngkén, bén, jero. Ini mara, ini sing ada rasa terima kasih, lagi. Saja, selendang pun walian. Penarak pun walian. Pun rasa terima kasih ané kéngkén, jero butuhkan. Jadi gini, jero. Pang sing uruh ring rupa tan uruh ring ngaran sing kéto. Muka kéto tawang tiang, tapi kéwala ada sing tawang tiang. Lan makenalan jani. Oh, cara pepatah orang sing kéto. Oh. Tak kenal maka tak sayang. Yén tak sayang. Maka tak Ah. Sané mangkin, sira pesengan jeroné, saking panegara napi jeroné? Pesengan tiangé, yo Sekar jero. Sekar napi? Sekar ané paling mié. Sekar apa to? Paling mié. Man? Terus paling mié, iya, iya. Yo Sekar Cempaka jero. Wih, Sekar Cempaka. Man jero sira pesengané? Baru. Muncul. Yang mataken sira pesengan jero? Baru. Muncul. Ratu Agung. Adi dia pengong sira tiangé Ratu Agung. Di depan saja, di tengah jalan. Eh, jero. Yang mataken sira pesengan jeroné? Baru. Muncul. Yang nawang. Jero to mara teka, sing tak dulu jero ngomong bahasa Indonesia ajak tiang, baru muncul, baru muncul. Kadén jero tiang sing ngerti bahasa Indonesia. Kéngkén ini, Jo. Coba bahasa di. Tiang apa takon sira, adané pesengané sira. Oh, badan tiangé Baru. Baru. Kan jero sira? Muncul. Muncul. Oh. Wah. Ayo, Jon. Romo. Ratu Agung. Jeroné cara semangat to. Sareng jeroné cara kadal to. Adané beli Baru. Sareng beli Muncul. Eh, wadah ni kadal cara orang. Semangat ya, Yén kadal ni mana pek, lo ni sedang mengisir ya. Sing tahu aneh. Semangat cenik, parak, mantep. Ewer, ewer, ewer. Ya, tuni takon bibi itu kan paman Baru kelawan paman. Ayo, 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 ayo. Kenapa? Yén ada bibi. Tiang mataken, Ratu Agung. Inggih, Ratu Agung. Jero, jero nak bagus. Jero, sira pesanan jero ni, jero? Sariwawan. Bibir pucah-pucah. Bolokan kering. Apa bekel loloh? Loloh dan jarak. Loloh dan gamal. Kolok beli baru, beli pucuk. Ratu Agung. Jero bagus punika kolok, Ratu Agung. Kolok, bibi. Kolok, Ratu Agung. Nang sekarang Ratu Agung tampekin. Sira uning, yén Ratu Agung nampekin, ragané mrasidayang. Gelah, bibi. Nggih, Ratu Agung. Juari dong, bibi. Juari. Kimun gelah. Lan kenapi? Berikutnya tambahnya, bibi. Juari. Jero anak agung. Yén dados titiang uning, sapasira pesengan jeroné? Tinggalin, saking napi panegaran jeroné? Mana Dedek? Hah? Tapi lagi nawegang. Iya. 1-0. 1-0. Ada nak jegég mau berani nyidang raos. Akal masih mati. Éngkén ni jero bagus ini? Tapi lagi nawegang matur sisip kita jelas. Ketara. Mungguing wastan titiang Madé Jambé, mawit saking panepi siring Wanagiri. Ya. Bibi, ya, wah. Madé Jambé kan ya ada. Madé Jambé? Niki yang kami di itu. Cek bagus pisan, Ratu Agung. Saja, bibi. Berikut apa, Ki? Pinih ajeng, titiang nuju ragang nuju ngampura. Antuk kegaduhan titiang sareng belian titiang sané wau. Yuktiné nénten-nénten manah titiang dadi pacang mencénin jeroné, napi malih dadi pacang mapilaksana tan rahayu. Yuktiné sangkaning mohon titiang. Risampuné titiang ngaksi swabawan jeroné, anggané titiang kadi bidadari, tedun maklumang ring jagaté. Nika mawinan, yéning dados titiang uning, ring puniki sapasira taler titiang napi panegaran. Mungguing aran gelah Déwa Aji Sai. Adi kondang bakti. Oh, benar, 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 benar. Cek, kanang. Bibi, tadi sing itu bibi jail, bibi. Ampurayang tiang Ratu Agung. Niki wantah ambil tiang mabancakan Ratu Agung Istri. Sisip kita Ratu Agung Istri. Turun di tiang sering anak paling mencoba itu. Yang sering uang. Adi, kemudian itu adi mendekem di beteng. Sing luung rasane gelah majujuk adi mendekem di beteng. Napa menurut? Kemudian si Adi suka gelah niru drana. Napa menurut? Suwun untuk ati. Suwun, suwun, suwun. Bangun, bangun, Bli, bangun, bangun. Bangun, sing ngidang bangun. Bangunan tiang. Ya. Sing bangun-bangun. Oh, coba bangun, tapi sing bani. Ah. Éngkén perlu bangunan tiang. Ah, bangun dulu. Mamitang lugra matur sisip kita Ratu Agung Istri. Napi sané ngawinang wénten titiang mriki? Kocap, titiang polih miragi orti. Ring jagat Sindu Raja jagi pacang wéntenang swayambara. Nika mawinan akedep nah titiang sareng beli titiang jagi pacang nyarengin swayambara. Titiang Ratu Agung. Mapan Rai oleh Prabu Sukamti. Mana bisa masuk ke sana itu? Itu mah Bapak. Titiang wadah sairing Ratu Agung Istri. Iblis mana? Di kadang bongol nih. Beli muncul. Beli muncul. Kéto masih beli baru. Mapan gaén tiangé kondén pagat di perantonan. Jani ada kali pasayembaran di puri. Gaén tiang kondén pagat, matanding kondén. Nah, tulungin tiang beli ngalih busung. Ngalih busung? Ngalih busung. Jani lo? Jani, beli tulungin tiang. Nak ngedalan, dia lagi majalan. Tulung nak masih ngalih bunga. Sing bisa menék-menék. Beli ngidang menék. Bisa. Hah? Beli ngidang menék. Sing masuk. Sing ngidang. Ai. Pengujangan beli ngidang. Gini lo. Mapan majalan beli joh sing itu. Kéngkén. Boleh ngalah sih main. Yén lo murin beli ngalih busung, idot masih jadi kopi lo. Ini kopi apa nih, dot kan beli? Kan kopi apa kan lo lah? Kopi menggenepan lah tiang beli. Kopi apa kan lo? Ada kopi bara, ada kopi badeng, konyangan ada, panca warna ada. Kopi tubruk ada? Ada. Nama gitu, jadi beli apa lo? Ayolah. Ayolah lo. Ya, ya, minum, Pak Kiai. Boleh bawa kopi mari ini. Yang ini? Hah? Yang ini? Encer. Ini udah ini. Ada kopi. Hah? Ada kopi. Ada kopi? Ada minum. Bisa. Sing bisa ngelék. Ngelék, Mak. Niki kan belum. Niki kan belum. Niki kan belum. Merasa kargita, lantas malih maring Gusti Kumara. Dumadak Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida nyang molih Gusti Kumara. Mangkin nanging awak matur suksma Ratu Agung Istri. Dados kadi asapunika rupina pangucapan Palungguh Cokor I Déwa. Niki kamanah antuk titiang. Kekejek tangan Palungguh Cokor I Déwa. Yén prabé titiang prasida ngulahang sumaran. Diantukan titiang prasida kekeni pada wénten. Titiang wong sudra. Jatuh miskin, dan sandang kita jadi macan mandiri, aman pada untuk ini. Kopi. Yang kopi nih. Nah, desa ini kopi. Lis Benawan. Oh. Dia nggak sing demen ngopi. Besekan. Sekan. Demen, demen apa? Teh mana dia demen? Teh apa? Sekan ngopi. Nah, beli ngopi ya. Ah, baik. Nggih, kelawan. Suka dadi Larasati. Sampun kata pegel ring saking kelawan. Tapi Bagong, yén kadi asapunika, pasuécan paduka ring sikian titiang. Suksma aturang titiang. Iriki, ring saweduaran titiang, kalinggihan titiang. Antuk pasuécan parama suka. Dumadak kamadik sangkaningsih, Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sida raris kang ngamolihang sumaran putra jemati. Nah, yén kéto, Nggih. Galah ajin gelah, silakan kawéntenan Siwa Mara. Nah, nah. Inggih, kita atas seiring. Terus. Mapan dina jani panumayan Ida Dwagung Lingsir lakar ngadakang paséwa marang. Duaning beli kautus ring Surya Negara gumanti ngaturang swalungan patra ring watek Ratu. Men kénkén. Apa suba sida mamargi bang beli? Oh? Da cai sangsaya tekén Ki Agung. Yén kadén Ki Agung, indik titah Ida Anaké Lingsir, suba jalanang bener. Nah, yén kéto lega anaké buka tiang. Mapan swadarmané iraga dadi pangapih. Wah patut manampa, manyuwun sananing titah Ida. Nah, riantukan jani suba pasumaya. Ah, Ida Anaké Lingsir. Lan cai, jemah piranti pasiwa marané. Beli meresik dini. Ih, saja, Beli. Tiang lakar ka puri malu, kar mendak piranti pasaya maran duéné. Nabi. Hah? Kadén ada suara asu di sisi. Né minab pamilet pasiwa marané suba rauh. Lan cai tata saya. Saja, Beli, saja. Mirip bang pamilet pasiwa marané suba rauh. Inggih. Nawegang tiang jero, jero sareng ketiga. Menawi ké jeroné rauh mriki gumanti pacang ngamiletin saya mara duéné di puri. Sakémaon. Sadéréngipun mangda nénten titiang tandruh, mangda becik antuk titiang matur. Sapasira yukti jeroné, samalihipun ring dija panegarané. Paman, mirib Paman pangabihné dini di jagat. Gelah sing ada lén, gelah Prabuné ditu di Gua Raja. Adan gelahé Radén Angkara Pati. Sapatekan gelah mai lakar ngamiletin pasiwa marané. Gelah kairing parekan kadadua. Siang gelar Gusti Patih. Siang gelar Gusti Patih. Inggih. Yén mungguing kadi sapunika sugra titiang Ratu Bagong. Durus-durus ngrereh genah sané becik. Gumanti ngantos sapamedal Ida Anaké Lingsir. Dan cai takon. Nawegang titiang jero, jero sareng ketiga. Mangdané ten titiang kantos ring anggan jeroné sareng ketiga, sakémaon titiang nunasang antuk linggih, sapasira mungguing jeroné puniki. Mapinagi nawegang matur sisip titiang Gusti Patih. Mungguing wastan titiang Madé Jambé, mawit saking panepi siring Wonogiri. Niki beli tiang makakalih. Tiang Gusti, Gusti. Lugra-lugra matur sisip titiang Gusti Patih. Sapangrauh titiang mriki, jaga pacang nyarengin pasulmaran sané wénten ring Puri Sinduraja. Nah, né mapan Madé kéto masih baru keluar muncul. Parekan dini di puri adané mapan wewidangan Wanagiri, nu wewidangan jagat Sinduraja. Belang-belang alih tongos, sawatara nyata sapangrauh Ida. Inggih. Nggih. Pang sing kasép, belang alih tongos, nyanggra sapamedal Ida Dwagung Lingsir. Nah, toh. Ratu Bagong Lingsir. Durus, durus, maju, maju, maju. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Bagong. Santukan sané mangkin panumaya Palungguh Cokor Déwa jagi ngwéntenang paséwa marang taler. Para pamilet sami sampun napak ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Durus, durus wacana Bagong. Pan, mapan dina jani, anumaya rahina mautama. Né mapan para pamilet séwa marana, suba pada segep jagat. Ratu Dwagung, riantukan piranti paséwa marané sampun siaga. Durus-durus kawitin paséwa marané, Ratu Dwagung. Ah, Pan. Jani suba lakar jalanan buah paséwa mara. Nah, cening, cening jag makejang. Séwa mara di Puri Sinduraja. Ané jalanan gelah, sing ja mamilih. Nyén ja pamilet. Jawat ya praratu. Pangabih. Sudra wangsa. Kawenangan milet. Nah, cening, cening jag makejang. Melahan mirengan, unteng isin paséwa marané sing ada léh. Nyén ja nyidang ngunus pusaka pajenengan Puri Sinduraja. Ya lakar adekang gelah nata. Ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ya I Cening Ayu Diah Atmaswari. Aji, yén kénten pangandikan Ajiné, mangkin titiang tumunan. Autané. Dur, buktiang subatin ci tekén gelah, ci ngayah malunan. Autané, Lur. Autané. Kéné, bayu, Lur. Bukané bayu, Lur. Yén sini. Naon sing dadi bengil? Tiang semai. Yén jeneng-jeneng cara kéné, sing becikang Ida ngunus pusakané. Kunci Ida. Dadi dolih sana. Nggih, durus. Dolih sana. Dolih. Dolih. Yén jeneng cara kéné, sing becik Ida, boleh sih, boleh. Wayah san siap besar ini maksudnya. Boleh. Om, cekeleng, cekeleng, yuk, ilang, doang, maling. Saksana wijil. Ampun, ampun, ampun. Tiang kan, tiang. Pantes monto kan sisi dalam. Dia gelah udah jadi. Nggih, durusang, durus. Aji, mangkin titiang nunas galah. Oh, udah nih. Terus, Lur? Eh, cai. Eh, toleh lah. Rajané tua raja. Lakar ngunus pusaka panjenengan duéné. Gelah apa lakar ning menangin ini? Si mulih macam makejang. Masih pocol si mulih gelah ini kan menang. Eh, iya, Ci. Laksana! Pantes moné ci sing ngidang, Lur. Udah, sampun. Udah perasaan, Lur, udah perasaan. Kan dulu nih, Lur. Ya jadi gelah lakar terus. Ayo, durusang, durus. Nah. Kados, Lur, malih pisan, Ratu Agung. One more, Prabu, one more dulu. Ayo, durusang. Kau coba lah jadi ini, Lur. Rasa khas aja gelahé. Ojang, bayu, Bang. Nah, ini jadi sekarang. Yang kemudian, bayu Ratu Agung. Kalau belum bisa gitu, Bang. Gatot, Bagong, Gatot. Sing ngelah bayu raja tu. Ngaku gén raja. Yang spanduk isi sana. Iya. Tan bani dia. Kanan. Nah, ning galah cening jani. Mapan beli ngadu tiang kéné titiang. Ampun, mapan beli. Tiang masih jam. Beli. Beli, beli. Jan. Mapan awak ci gedé, nah. Itu. Ci terus-terus medar itu nih. Sudah rayu, ci. Ci, terus. Cada kan orang, ci. Hah? Yang cara petinju kelas berat, Cang. Kelas berat. Ci suba nawang. Oke. Cang rematik, asam urat, tujuh. Yén cang lantas ngangkat tu, bah cang dini nyén tanggung jawab. Nah, bicara awak yu. Kéngkén tu. Awak ni gedé isi sing ada. Nah, mau nang ci jadi. Ayo, Bang Cina, ayo, Bang Cina. Bos cangé dosen raja sing ngidang kali ngecai mau sugro kéné. Eh, tugil. Kawan. Yang biang gaya sih. Biang gaya lo sih ini. Eh, semangat, kawan. Semangat, semangat. Tak cari ulat jenenge ini. Apa kasih ngidang? Eh, kan? Nah, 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 nah. Bus, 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 bus. Ayo. Aduh. Tuh, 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 lihat, itu, itu. Eh, oh. Yang biang gaya. Nah, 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 kan budaya lah tuh. Cara saya masuk jalan raya ini. Apa, Raji? Kayu kok biar gaya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Ayo, Dok, ini yang gaya sini. Urip minggu ngapal terus ngapal-apal. Sap jam ini, Dok. Ampura, milu kamu ini. Cek ya, milu sih. Jani mati. Di. Mapan beli mesin kita. Ini muncul ya tujuh. Jani sinah Madé ini, kantokin beli ini. Ini nama yang jodoh Madé ini. Mapan beli maka dados Gusti Kidang. Bang jang tetekan tu. Nah, di. Beli Rastiti ini. Sejak. Eh, eh. Gelah kan dosa raja sing nyidang ngurus pusaka. Kalingan cai kan jenang ci kéné dadi bengil. Nyaman ci kan mesti nyidang. Mulih, mulih, jak konyang, mulih. Deh. Mamitang lugra matur sisip bicara tu Dwagung Lingsir. Sané mangkin, titiang jagi pacang mapraya, jagi pacang ngunus pusaka panjenengan duéné, Ratu Agung. Mautane. Rastiti malu deh. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir. Riantukan titiang sampun prasida ngunus pusaka panjenengan dué puriné. Mangdané sareng ledang Palungguh Cokor I Déwa, nurunin titiang pawecana. Mangdané sida paritadas antuk titiang Ratu Dwagung. Man, kéto masih cening dadi pecah. Mapan ané nyidang ngunus pusaka panjenengan doang. Wah, ya I Madé Jambé. Sakéwala gelah nu rasa sangsaya. Yén wiwit kasudaning suda wangsa. Sinah sing nyidang ngunus pusakan gelah. Nah, Anom, nang dadasa nyén sujatiné I Madé Jambé. Inggih Ratu Agung, nika patut sakadi wacanan Palungguh Cokor Déwa. Nom, nang cai tatasan, nyén sujatiné Madé Jambé, pang sing jalma limeng wadah karung, ya. Lanang, Gusti. Nah, yén ada buka kéto, munyin beli né marep napenin tiang, depang jani tiang akan atas. Tunas lugra baru tiang tunas kalah. Ai baru kelawan iki. Lagi tiang, Gusti. Mapan cai salemah rahina, sawai-wai ngajak anaké buka Madé Jambé. Sinah cai nawang tuk, nawang katatuan. Yén dadi ké pangidih benerné, manut kadi pangandikan Ida Dané Lingsir. Yén sing mula tosing Sang Nata Ratu, kondén karuan nyan nyidang ngunus pusakan Ida. Walau jani matur cai tekéning bener. Nyén sujatiné Madé Jambé né. Inggih. Napi daging nawegang titiang Gusti Patih. Sané mangkin titiang jagi nguningayang sang sapasira kawéntenan Madé Jambé puniki, Gusti. Gusti Patih Agung, mirengang mangkin nggih. Eh! Alang paci mapetara. Pas liu ci mapetep, pegat cang, Bang. Nah, da ajak aku emosi, Gusti Patih Agung. Gusti Patih, Madé Jambé puniki boya wénten tios wantah tiosin putra mautama saking jagat Kerta Buana. Sakéwanten daweg jagat Kerta Buana kagebug ban Praratu irika ring jagat Dua Raja. Ngemasin panjak atem. Wau danda-danda mantri mati. Kénten taler ajiné Madé séda kapejahan raris Madé Jambé puniki kaplaibang ka tengahing alasé Gusti Patih. Drika raris Madé Jambé puniki nginep wangsa Gusti Patih. Akuin titiang nyama, taler ibunnyané akuin titiang mémé Gusti Patih. Cai nawang. Dija cai matur né? Né buin cingah Puri Siduraja. Ya, nyak ci nawang-nawang matur tekén. Biasa nak itu atur cainé. Kemudian karuan yang sing bela dua, yang makan dua cai. Niki nyaman titiang, Gusti Patih. Nah, baru, apa atur cai? Mamitang lugra titiang Gusti Patih. Kénten taler Gusti Patih Agung. Wéh, ini sprint né mabetel. Masa mau mogok, ya? Ayo, Ci. Ayo, Tun, Tun. Modén kaén pasang Ci si sabuk, oh. Yéning Gusti Patih mangkin nénten ngega napi sané katurang olih nyaman titiang. Sané mangkin dados Gusti Patih nureksain dumun. Riantukan ring tangan Yai Madé wénten tanda cihna sané prasida muktiang sang sapasira kasujatian Yai Madé Jambé Gusti Patih. Nah, cén, Dik. Baru kelawan itu. Disubané kéto nyan atur cing marep kéné bener. Kresep suba batu. Mapan tuk i emas di jagat Kerta Buana. Bener nak maan nyan tangkil ka puri. Sinah bener nawang kawéntenan Ida Déwa Agung. Mana? Pang sing nyan bener gangsaran tindak kuangan kuminah. Jani bener nureksain malu. Yén saja mula Madé Jambéné, tosing ratu ditu di jagat Kerta Buana. Sinah ada tanda di tangan itu. Yakin. Jani lega, bapa lakar nureksain malu tangan Madéné. Pang macihna, pang mabukti, nyén sujatiné ragan Madéné. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Rasa panes mara awak titiang ritatkala ngamel tangan. Bapa Putra, ampurayang sikian titiang. Jah jauh yukti titiang matur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Sujatinipun Palungguh Cokor Déwa wantah tosing ratu saking irika jagat Kerta Buana. Maka cihna bukti ring tangan Palungguh Cokor Déwa wénten tanda cakra. Oh. Dayang Palungguh Cokor Déwa baos ring Ida Yana. Oh. Hah? Cutetné bener sing setuju Madé Jambé dadi raja dini dadi. Engkén. Madé Jambé ngaku panak raja. Jani ngaku panak raja. Bin Mani ngaku panak betara. Apa-apa, no? Siapa? 20 tiban sané sampun langkung titiang. Kurang-kurang lampah ngruruh anggan Palungguh Cokor Déwa. Nénten prasida kapanggih antuk titiang. Dadosné mangkin kantun Palungguh Cokor Déwa nyeneng. Sahasa nadaksara wénten ring samping alit Cokor Déwa, ya. Paman, nuju Paman inget kapining gelah. Ya. Duh, kapan titiang lali ring rupan Palungguh Cokor Déwa? Dayang éling-éling. Sapa sira titiang puniki? Titiang gumanti wantah pangabih Palungguh Cokor Déwa riyin, Bagong. Mbok Agung, ri tepengan sakadi mangkin, rasa clengagang manah titiang. Ritatkala ngantenang kawéntenan Mbok wénten iriki. Manahan titiang, Mbok sampun padem. Ritatkala jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu saking Goa Raja. Rasa angayu bagia manah titiang. Ri tepengan sakadi mangkin. Menawi ta sangkaning pangendan Sang Hyang Brahma Wisésa. Malarapan baan pasiwa marang. Sida antuk titiang ketemu sareng Mbok. Adi Prabu Déwa. Keneh buka baos Déwa. Krana né Mbok nu maurip kanti jani. Mapan dugas jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu Goa Raja. Ditu I Cening Bagus kaiban tur mani Mbok nginep wangsa. Nah, sujatiné jani, né sengguhang I Déwa, ya I Madé Jambih tusing ja ada lén. Duah putran Mbok, keponakan I Déwa. Ya, I Cening Bagus, sing I Déwa. Rasa ayu bagia manah titiang. Ya I Cening Bagus areng mau. Nah, Cening Bagus Semara Putra ini. Pang matangi Déwané. Durus, durus, tampekang ajeng buat Palungguh Cokor Déwa, Bagong. Terus, Bagong. Mbok Agung, ané nyidayang ngunus pusaka panjenengan Sinurajan, tuah ya I Cening Bagus Semara Putra. Né mangkin manahan titiang pacang nangkepang I Cening Bagus lawan I Cening Ayu Diah Atmeswari. Asapunapi kayun? Adi Prabu Déwa. Yéning kéto kayun Déwa, rasa gargita angaté buka Mbok. Tuahang mula pangabdian Mbok, pang prasida ya I Cening Bagus Semara Putra kacangkepan kelawan Ayu, pang sida rumaket yén jagat Sindurajané kelawan jagat Kerta Buana. Cening Bagus Semara Putra. Né mapan suba rumaket paitungan aji kelawan Hyang Déwa. Men kénkén Déwané. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Yéning kadi asapunika pikayunan ajiné, titiang wantah sairing. Duk kapan titiang piwal, Aji Agung. Ah, Anom, upaman ka puri, tangkilin putra. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Mangkin titiang misadia mundut titah Palungguh Cokor Déwa. Sakémaon santukan Palungguh Cokor Déwa sampun madué minakadi parekan sareng kalih. Betul. Ngawit ninané jani, cai suba dadi parekan dini di jagat Sinduraja. Uling jani cai ngayah, mapendak Ida Dwagung Istri. Inggih. Titah Palungguh Gusti Déwa. genahang ditu di puri. Berarti puniki titiang mundut. Aotan. Inggih, Gusti Patih. Pidabdab Agung. Nunas nugra titiang Aji Agung. Mangda nénten titiang keni raja pinuang. Pinih aksi sedang pariwara. Dados kadi pranagata pisan Aji Agung. Mangdané prasida tangkil iriki ring ajeng. Menawi ten wénten kawecanan titiang. Yén tumah titiang wénten titiang. Sandang titiang ini. Urusan aja dulu jangan. Cening Ayu Diah Patmeswari. Krana aji buin mutus Ida. Ada né lakar baosan aji kelawan Ida. Risampuné aji mawacana asapunika. Kadi katua ulun asal titiang. Awas tu éling titiang yang sekali. Dadi astu. Ibu Agung sampun ilang waktu. Sakéwanten pisan aji ring titiang. Terus kapan titiang purun tiwas? Titiang jagi pacang ngiring atur. Dadi astu. Déréng wénten manah titiang nitih sané mabaos wirasta asal. Wantah aji. Yéning sakaning punika aji, titiang wantah ngiring. Né mapan ané nyidayang ngunus pusaka panjenengan Guru Sembah. Tuah ya I Cening Bagus Semar. Né jani, I Déwa lakar jangka pangaji lawan I Cening Bagus Semar. Ah, Cening Bagus Semar Putra Déwa. Udat dinané jani. I Déwa lakar jatuh karma ngaji kelawan I Cening Ayu Diah Atmaswari. Né jani aji lakar maparidabdab. Unduk banten pun danan I Déwané. Disubané I Déwa suud natab banten pun danan. Kéwala ingetang. Né mapan ajin I Déwané nu mapenampi pertama. Patutné I Déwa ngubakara Sang Pawitra. Ané kabaos ati-ati. Pang sida puput I Déwa majeng guru rupakan I Déwa. Nah, ditu I Déwa kabaos né madan Subuda Sagunan. Nah, yén kéto, kénkén mirib kayun I Déwané? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Punika wantah patut pisan, sakadi pawecanan ajiné. Titiang wantah sairing, dumadak dumadak sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida margiang kar antuk titiang ngamargiang ati-ati punika, Ratu Aji Agung. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Ampurayang sikian titiang, santukan purun nampek pasanding sareng linggih Cokor Déwa. Né mangkin, santukan sampun nemu gelang, Ida Yanak sampun prasida kajangkepan. Jagat Kerta Buana sareng Sindu Raja ten dados pasahan nyedangan. Kanggiang rauh iriki ngayah ring Ida Dané sareng sami. Majalaran antuk nunas garda sinampura sananing pakayunanipun. Iring ngaturang Parama Santi.